За 300 миллионов задолженность домашка. За содержание. КхидӀа дерг ахь ца дийцчи. Доман жалоба хуьлу, лифт болх беш яцар, хӀара дацар, важа дацар. ДӀавоьду, масийтта миллион декхар хуьлу, любой дом ахь хьалаьцчи. Нахана и хаа деза в первую очередь. Управляющая компания хӀокхара ахча хьалуш, хӀокхара юха и дом содержать деш, и болх бу. Вай цхьа гӀаддайнарг, кхинарг вац вай вуьйцург, царна наоборот, вай паччахьо ала аьлла, субсиди юкъа бохуьйтуш, тӀаккха фондо гӀо дечу хенахь сагӀа луш, иштта, иштта вай хьадохуш ду. Любой регионехь хьан задолженность хилча вайна хаьа, бабо вай, ахь бӀаьсте ца хестош, хьан мел йолу, шайге коммунальный дӀахьеда ю. Вай нохчий бусалба алар бахьана долуш, вай паччахьо гӀо де, нийса де боху дера, вай дехар ду-кх вай. ГӀалара, бахархошка массаьрга шайн жимма оплата ян йиш йолчо оплата а еш, и дом содержать дечаьрга, управляющий компанешка, цаьрга а дӀабоху вай, и цара и оплата йинчунах и нийса содержать дар, и ахча нийса дӀахьаждар, хьалха яккха езаш йолу проблема хьалха яккхар. Рекламаш дӀайохучаьрга и хӀума ца дан, бухара шайн рекламный номерш хуьлу шуна церан. Хьа а балийна, и санна кхинарг латийта еза. Дуй? Реклама миччахьа реклама етта мегаш дац, шайн реклама етташ меттигаш ю вай, сайташ ю вай. Массо а лардеш ца хилча, вар бода а буьйда, миччахьа дитта тӀе, подъезд тӀе, нана дукха трафарет дӀатуху. И подвал чохь йолу подпорье, арахь йолу мусор, подъездашкахь долу хьал, и дӀанисдалле, цкъа бегге нах ара а бахий, бераш сий, дан нисде деза царна. Аша шкура йолу ара кхуьйсу мусорш. Аша, тӀаккха массо а умывальник чу, массо а чу тряпкаш кхуьйсу, кхин йолу хӀумаш кхуьйсу, тӀаккха забить ца до, шу подвал чохь хи лаьтта, шуна проблема хуьлу, шуна вон хьожа йогӀу, хӀума Ӏа а даьккхина, и нисйина дӀадахчахьана довла. Аша юха забить ца а дина, оха и нисъяллалц шуна вон хьожа лаьтта цу чохь. Шу ду Ӏаш дерг, церан шайн дом ма ду. ХӀара церан кай тӀе ю кхокху дитта аьлла мусор. Тахана хьаша да вохуш хилчий, царна вохуш ву, эцу чохь болчу нехан гӀиллакх, гӀуллакх ша дерг хӀума эцо гойтуш ду. Квартири чохь Ӏаш хилчахьана, эцу чохь дерг бен шен дац моьттуш хьан. Чуьра ша квартира чуьра тайичхьана волу моьттуш вай. И тӀехула цунна ма ю, аре цунна ма ю. Нахаца иштта профилактически болх беш, дан нисде дан деза царна, вай беш болу болх церан дуьхьа буй, церан дуьхьа охьавуьгуш дуй, вай паччахьо вайна тӀедиллина долу декхар церан гӀуллакхе хьажар дуй. ХӀинца начальный стадия шу кхоьршина ма-гарра, хӀинца догахь жима турба хьаяьлла ю, и дӀаоьхуш дуй. Аша и соединение шу ма нисъян еза нахаца болу болх бац. И сулбан беза. Подъезд содержать деш, подвал содержать деш, болх бо беза вай. Управляющая компания аьлла, капремонтан ахча хьаоьцуш, Ӏаш ма дай вай? Цу тӀехь болх совбаккха беза вай. Ахча дала йиш йоцург хуьлу, кхин верг хуьлу, и жима дӀа а теттина, дала йиш йолчо кхечо хьалхе хьадала деза, эцо хьаделлачунах дом содержать дан деза. ХьастагӀа тхан лифт болх беш яц бохуш, жалоба дина. Выехать дина хьаьвсича, эцу домми общий массо а коммунальныш яц, газ, свет царна, 8 миллион декхар ду. ТӀаккха цара и дӀалуш ца хилча, царна мичара яла еза, и газ мичара яла еза, содержать мичара дан деза? Вай дан дезарг хӀун ду? И цара хьалуччух, вайна дан луччул и содержать дар. Максимально эцу тӀехь болх бар. Хотя бы йоцчохь проблема ца яйтар. Иза кӀеззиг долу хӀума дуй, цо портить до шарахь, хӀинца и вай хӀума. Эцу ши-кхо плитка хийцичхьана девлла ду, и хийцийта деза. Шайге подъезд хаза ю, моьжа ю, путём, кира бу. Массо а ма ду, просто кхо плитка бу ша дерг боху. ХӀара тайпа тахана тӀулг хьайга латабе аьлча, хьуна, суна а латабан йоккха расход ю, а яйна паччахьо дӀахӀоттийна, аша и содержать деш ца хилча, вайна цунах доккха минус хуьлу. Совещание дӀаэлира вай, лара ца веш вайга дӀавоккхур ву юкъара аьлла. Вай болх бийр бу аьлла, вай тӀелаьцна ма бай, вайна оха ахча а хуьлу, вай содержать дийр ду, вай нисдийр ду аьлла. Ткъа вай тӀелаьцнарг вай дан деза. Вай ларош дац и, дӀахеца деза. Вай юхадаккхале полный подъезд чу ма, хьайн определённо хӀора кӀирнах хьалоцуш, сан цхьа дом тадеш, юха важа дом тадеш, иштта поэтапно тадеш дӀагӀо, шаьш бина болчу балхий, фотоотчёт вайна предоставить де. Ваккхой сан мусор хилча, хӀокхеран оьздангалла, хӀокхеран цӀена Ӏар, боьха Ӏар ду эцо гойтуш. Юххера дича тӀехь ваккхийсан пакеташ хуьлу, козырёкаш тӀехь кура йолу аракхийсан мусорш хуьлу. Дика нах дуккха а бу вай, Делан къинхетамца. Уьш бацахьара, вообще доре валур вацара. Цхьа кӀеззиг болу нах бу уьш, нисбала безаш берш, шайн боьха Ӏа марзбелла болу нах буй, царна дан йисте дан деза. Бисана домехь болчара дан йисте дан деза царна. Цара мусор ваккхош га ма гина, вай хьа а даьккхина, вай аллалц Ӏа ца беза уьш. Хьан дуьйло меттехь хӀара хьал ду, тхо ду оха домехь Ӏаш, аша хӀокху уьйтӀа охьа ма кхуссара мусор, ле подвал чу ма кхусса, ле шу бахьана долуш тхан подвал чу хи ма хӀутту. Нах кхета беза цу хӀуманах, шайн дуьхьа деш ду, шайн дуьхьа бохий. Вай биъ бутт хьалха цхьана а кхета подвалаш цӀане волчу хенахь, 65 подвал йолуш дӀадуьйладеллера вай цӀане еш. Цул тӀаьхьа 346 подвал цӀанйина вай. Затопить еш, цара подпорье хуттуш, ТӀехь ма ду вай. Болх бан беза, тӀетаӀо беза, самый дукха домаш. Высоветовская ду хьуна ма харра. Проблемный ду. Хьалхе дуьйна хилла домаш ду. Нахаца болу болх ахь сов ца баьккхича, хьуна проблема алсам. Подвал юй, дӀацӀанъелла, дӀагулбай, хьан дуьра баккхийнаш, хийнаш, хьо сайн шу подвал ю, чохь мусор ю, чохь хи ду, вай хӀун до? ХӀара кхуьйсуш волу цхьаъ-шиъ шуна юкъара стаг аша саца ца вахь, аша ала ца алахь. ДӀанислур дац, дӀадер дац олуш, иштта боху иза. Дуй? Реально долу хьал аьлча, подвалаш хьо волчохь цӀанйина, Дела реза хуьлда, подвалаш затопить ца йойтуш, подпорье ца хӀоттуьйтуш, эцу тӀехь вай тӀаьхьара совещани йинчул тӀаьхьа внимание йина. Вай задача подвалаш подпорье ца хӀоттийтар яц, внешний вид дуй, капремонт, иза содержать дар ю. Кхидерг цхьа общий вид дома портить. ТӀе хӀума йиттина ю. ХӀара санна, подъезд чуьра гана, йогӀу. Уьш обязательно цӀане еза, цӀенлатта еза. Вай начале года ду, вай управляющий компанешка массаьрга дӀабоху, шайн подъездаш цӀане, шайн подвалаш цӀане, шайн дом тӀехула вид цӀане, капитальный шайн ремонташ, хӀора дом, хӀора кӀирнах цхьацца хьалхаш боху дӀабоху иза. Дика дуй? Да, ма. ХӀорш гой, хӀара пенаш гой, кеган ду. ХӀорш чӀогӀа хаза ца гӀуллуш, чӀогӀа эгӀалуш ду хӀорш, да? Я белхачи, ваха вигӀалуш. ДӀанисъяйта еза. Нисъелла обязательно подъезд чохь берш буй, чубарна царна гайта еза. Нисйой, цӀанйой, хазйой, дӀахӀотто, хьо дӀаваха бутт бале, хӀара хӀума хуьлу. Ларде ала веза цаьрга. Биъ бутт хьала поручени еллера шуна, аша цул тӀаьхьа дукха домаш цӀандина, но проблема дӀайолуш яц кхой. Вай задача дом затопить дина, юха цул тӀаьхьа и хьацӀанъяр яц. И вообще ца хилийта, ца хӀоттийта. И хӀоттале хьажа а хӀора домехь шайн ответственный нах болуш, егӀа тӀеша, рот йолчу, бан безаш цаьрца профилактический болх, цара чу кхиссалц ца Ӏаш, хӀума ца кхоьссича сих-сиха царна дага а доуьйтуш, болх беш, аша цхьа хӀума ца дой, и система дӀа ца нисйой, и дӀаер яц шуна. ЖимӀичу хьовсур ду вай, хӀун изменение хилла, хӀун дина, массо а домашкахь вайна йолу проблемаш хууш ду. ТӀехула капремонт кхин ян езаш, чуьра подъездаш содержать ян езаш ду. Хьажа а шаьш фотоотчёт хьайойтуш, хӀора кӀирнах хӀокху доме подъездаш дайна, подпорье хӀуттуш йолу проблема дӀанисйина олуш, шайн еженедельный отчёт еш, фотоотчёт еш болх бан иштта. Дика дуй? Лаьтто бойла массеран.